Saluran kusut. Halo, Assalamualaikum Dik Zahra. Kak Dahlan. Gimana Kak kabarnya, sehat? Alhamdulillah. Oh iya Zara, tolong sampaikan ke mama kamu, bilang makasih ya, udah ngelahirin orang yang aku cinta. Udah lagi gosok, nggak bisa terima salam. Astagfirullahaladzim. Oh yaudah, Zara nggak apa-apa. Oh iya Zara, tahu nggak Tangerang Selatan ini udah sangat indah tahu? Kenapa bisa gitu Kak? Ya karena sudah ada kamu yang menemani hari-hariku. Asik. Dahlan kemana sih ini bocah ya? Dahlan, enak-enakan lu ya. Sepatu lu cuci no, sama baju udah pada demak. Kain gonggok sekalian lu pada jamuran no. Iya, Mbak, bawel amat sih. Itu mulut udah ke speaker pasang malam, harus berhenti promo. Elah, Allah. Sembarangan. Lo kata mulut gua toa. Lah emangnya, Pak? Elah. Mbak, sabar apa, Mbak? Ini kan lagi nelpon calon mantu. Elah, lor sabaran amat sih. Oh, si Zahra yang kemarin itu? Iya itu, Mbak. Yang botok? Ah, iya dah, nggak apa-apa. Lu jangan lama-lama. Iya, Mbak, tenang, baik. Ya elah, elah. Halo? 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 Halo, halo? Ih, mati kali dia. Halo? Iya. Ada apa sih Kak Dahlan? Enggak, Zara, ini toke berdua tiga busuk banget ganggu kita lagi teleponan baik. Ya elah. Oh, ya udah Kak, kalau bisa digebrak aja pakai sapu lidi. Ih, apa gua serem amat ya? Ih, serem amat kalau gua. Ih. Zara, kalau mencintai kamu itu kesalahan, ya sudah biar aku aja yang salah. Ih, kakak nggak gitu Kak. Kalau kamu ninggalin aku, ya itu sih hak kamu. Tapi asal jangan aku yang ninggalin kamu. Takut kamu kecewa. Gak usah didramatisir, lebay. Besok aku ajak kamu ya melihat indahnya dunia. Mau nggak? Ya udah Kak, jemput aku aja di rumah. Sebenarnya gue terpaksa sama lu. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa Pak Erwin? Masa Allah Jara. Saya sehari aja nggak dengar suara kamu, seakan kayaknya hati saya tuh berhenti berdetak, Jara. Suara indah burung pun kalah sama suara kamu. Jara. Ih, Bapak Jara jadi malu. Ya nggak apa-apa Jara. Malu sama orang yang dicintai itu kewajiban. Apalagi wanita soleha seperti kamu, ya kan? Itu harus ada yang bimbing lah. Iya Bapak, terima kasih. So sweet banget sih. Jara, besok ada acara nggak? Anterin Bapak beli buku yuk. Yuk, yuk Pak. Daripada Jara bete di rumah. Ya udah Jara, sampai ketemu besok ya. Oh iya, jangan lupa makan tomat. Kok tomat sih? I love you tomat. Mau lebaran belum punya apa-apa ini. Bagaimana caranya kayak biar punya duit? Bocah pada kemana ya? Sepi banget lagi di kelas. Ke kantin belakang kali ini bocah ya? Ke kantin belakang ah. Tar dulu. Mau kemana lo orang Batak? Lewat-lewat aja. Mau ke kantin. Mau ngapain lo? Iya mau jajan bang. Berarti lu punya duit dong nih, areng batok. Bujuk dah, bisa bae ubegatet. Barangan lu, areng batok kalau ngomong gua silat-silat mulut lu ntar. Silet-silet bang. Bodoh amat, seralu. Ya elah bang, saya kan malu bang dipanggil arang batok. Tuh, kalau saya dari samping nih bang nih, kayak Aliando. Tuh, dari belakang. Harukan. Coba dari depan. Iya, lu kayak serokan cu. Ya, suat banget nih bang. Banyak bacot lu. Udah lu punya duit berapa sekarang? Keluarin. Tuh bang, 7.000 7.000 doang. 2.000 aja belagu. Elah bang. Nih gua ambil. Ya, Nih bakal lu jajan. ya gitu bang. Kalau gitu, gua mau jajan dulu bang ya. Makasih bang ya. Lah, kok 2.000-an? Yang gocengnya malah gua kasih dia. Ah, apes, apes. Ah, habis. Assalamualaikum. Salam. Kenapa lo? Tadi ayah di Kolapa di Palak. Ini siapa ya? Kalau emang kolak. Itu, tapi motor lo kenapa-napa ya? Ya elah mbak, malah motor yang dicariin. Ya jelas lah, itu motor biar begitu-begitu ada sejarahnya. Itu ada sejarah waktu gua ngelancong si Linda, bocah kampung sebelah. Foto bener itu bocah, mana jalannya selangkah-selangkah lagi. Ah, bodo amat mbak. Ya kalau nggak selangkah-selangkah, kamu barengan jalannya. Udah kepocong kayak gitu mah. Tidak, gini tuh. Keren juga nih. Bisa aja lo. Tawa lagi. Dah, lu tenang aja. Mungkin udah saatnya warisan leluhur gua turunin. Sekarang mah lu madang mekno. Ada nasi, ikan, sayur, sendok, piring, gua makan semua. Allah mbak, tega amat sih piring sama sendok ayo suruh makan. Ya udah deh sana makan dulu. Udah ya. Mbak, siap nih, kopi kita. Nih duduk dulu gua bilangin. Orang Betawi itu kudu megang 3S. Oh, ayo tahu tuh mbak. Santai, seneng, sukses. Muka lo kayak terong gua. Sembarangan kalau Bisa ngomong. bae, semua karet. 3S itu sholat, sholawat, silat. Begini buat akhirat, begini buat dunia. Lu pahamin tuh. Iya, bapak, paham, bapak. Saya pengen diturunin silat leluhur, gue jadi preman. Bukan begitu, Dahlan. Susah gua ngomong mayam karet, kagak nyambung-nyambung. Silat itu buat jaga diri, jangan buat pamer-pamer. Syukur-syukur kalau bisa lu buat nolongin orang gitu. Oh gitu, Pak. Iya. Udah, sekarang lu sono siap-siap. Iya, Pak. Jadi, Pak. Nah, pasang kebo-kebo. Kebo-kebo. Kuda-kuda. Kebo kakinya berapa? 4. Kok kuda? 4. Pasang sama 4. Banyak protes lo. Suka-suka gue dong. Iya. Mulut-mulut gue. Kaki 25 aja songong lo. Head deh. Kaki suwe banget. Dasar seumuran ponasem. Nih, Pak, latin. Yang kemarin Bapak ajarin. Ini coba. Nih. Tuh, Pak. Bang, oh. Nah, ada gua tes lo. Balik. Coba, Pak. Ya, gua coba dulu. Coba. Nah, coba. Oh, Pak. Salah lu. Lagi. Nih. Aduh, gampang lagi. Nih, sekali lagi. Ya. Bang, dijatuhin. Mana sih lo? Yang bener latihannya. Iya, Pak. Ah, lu mah bagaimana sih? Sama aki-aki aja kalah. Bagaimana sama yang mudaan? Ya, kan saya kira sama Bapak udah tua, kagak ada tenaganya, makanya saya lawan Bapak. Ya. Sekarang akhirnya tahu, Mbak. Dahlan nih, Dahlan nggak boleh ngeremehin semua orang nih, Mbak. Nah, gue setuju tuh. Iya, Pokoknya Pak. kalau ada musuh, langsung lo hantem kantong Pasti menyannya. itu mah. Cuman kalau masalah cinta nih, Mbak, ayo emang nggak ada duanya, Mbak, pokoknya. Astagfirullah. Ayo lupa, Mbak, ada janji sama si Zahra. Udah, ntar kita terusin lagi, Mbak. Ayo mau rapi-rapi dulu. Oke. Halo cantik. Udah lama lu nyuguhnya? Udah Pak. Udah? Bapak lama banget. Ah iya maaf deh. Aku perlu itu nggak? Izin sama orang tua kamu? Nggak usah. Nggak usah? Bunda lagi di dapur, ayah juga lagi kerja. Oh iya. Muka kamu apa tuh? Coba sini lagi deh. Jamban. Ngapain sini? Kagak, Pak. Saya mau jemput. Emang mau jemput siapa? Jemput yang ngurut, Pak. Menurut siapa, Dahlan? Enggak, Pak. Mau ngurut hati saya yang sedang patah dan teraniaya. Ya Allah, dosa apa saya? Udah ya, Jamban. Bapak mau beli buku dulu sama Jara. Oke. Dadah, Jamban. Dadah masa laluku dan masa depanku. Dulu segala sesuatu tampak indah denganmu, Zahra. Sama sekali aku tidak pernah berpikir bahwa akhirnya kita harus berpisah. Sulit untuk dipercaya, tetapi itulah yang terjadi. Biar gimana pun tidak ada yang akan baik-baik saja tentang sebuah perpisahan. Tidak akan ada satupun orang yang terbiasa dengan kehilangan. Bener ora coy? Coy, bener ora? Apes gua. Chan. 3S itu sholat, selawat, silat. Ya kan, begini buat dunia. Masa Allah Jara. Sehari aja nih ya, saya nggak dengar suara kamu. Kayaknya rasanya jantung berhenti berdetak, tak, tak, tak. Ya Bang, maaf, aing kan baru tua nih. Makanya nggak ada tenaga ya lawan. Tunjuk lah, tenaga tuh kuat mbak. Orang aing tahu nih gua dalam sebagai dalam nih. Aing dahlan.